After for worship team what busy ngamato feeling ni tayao ai mai se sunga i ima te mai tai fa ya onga te mar fale mai se tato u malama tato mai ni tayao e fa manuia tele le tua ya te tato au tato sauni atu e vatulo na biinga tato fa longo pole aso na fina ngalo mo tato le ni tayao e fo i pe ya te ia le biinga ia vi ia le atua le nei tayao uno le suafo Yesu amene.
Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend, and you
whangalonga yo mātou a mio le anga le atua lo mātou tama. Whaftai, Yesu mātou whalongo ina lo mamalu le mea nei lo mātou atua. Mātou te tū ina atu o mātou loto, mātou tino, mātou mawhawhau i ate o ele ne tai au tama. O aio saunga se mawhatianga, se awenga, se mai le atua whasa loto. I le mana o Yesu ke riso ai mātou o mai a watu le taulanga vi inga i ate oe. Awa o laua fio e te tau wa i le vi inga le ne tai au. Whamanuia mai oe le tapua inga lau whanau, whamanuia le worship team. Whamanuia yo mātou loto tai toa tasi, whamangalo i mātou ono o Yesu. Amene, amene, hallelujah. Hallelujah. Lo wanga ngai, ye e whamanu atu ia Iowa. O mea umofo i o tutonu ia te au ia whamanu i lona suafa ia. Lo wanga ngai, ye e whamanu atu ia Iowa. Awa fo i nei ngalo se me tasi o ana mea rufa. O le whaamangaloina wa mioleanga umalawa, o le whaamangaloina o mai atua uma, o le whaolaina mailo wola i le tunga mau, o le whaapaleina o i le alofa ma le alofa muti muti wale, o le malie ai lo manao i mea nelei, o le whaafouina lo taunea le a whaapei o le aritu. Hallelujah le nei tai au. O tatou o mai whamai tāwita, o tatou o mai o tatou o nganga whamanu atu ia Iehowa. O mea umofo i o tutonu ia te oe, tutonu ia te au le nei tai au. Tatou whamanu i le atua le nei tai au. Hallelujah. Ono lona alofa ia te tatou o lana whanau, whamai e peo na mawalunga le langi le lano langi. E whaapea nā o na te lelo nā alofa ia te tatou. E whaapea na muti muti valo le tamai lana whanau. E whaapea lava o ia ia te tatou. Hallelujah. Ma mai tāwita o le alofa o le atua. E mai le vavau, e o i le whaavavau lawa lea. I e mātatao ia te ia. Ne tai ata pena lo loto tatou sauni. Whaafo i le vi inga i le atua tatou. Walanga le alanga tāwita pa mai whaamanu atu ia ia Iehowa. Awa o mea umana ia whaia ia te oe maa wile nawa yaso. Se o mane ne tai au. Mea e pule a ia. Lo wanga ngai, whaamanu atu ia ia Iehowa. Hallelujah. Glory, hallelujah. Palatalata lo loto ia te ia. Hallelujah. Se si ia i o tatou li mai le atua le ne tai au. Lo wanga ngai. Hallelujah. Whaamanu atu. Wadi meo e samo e le ne tai au. Tu e se palatalata lo loto le mamano le atua. O mea. Na te whamanuia ia te tatou. La tapo iwa le ne tai au. Ia te au. Hallelujah. Whaamanu atu. E au.
te o ele vi inga. E tatau ia te o ele vi inga. E tatau ia te o ele vi inga tama. Hallelujah, Jesus. Whawhita Yesu. Whawhita Yesu. Thank you, Jesus. Ole alefa male omeka. Ole mua male mulimuli. Glory, hallelujah, Jesus. Tamau na matoto langa vi inga le na ya te oe o esi la fia le tangata malanda sa paile ne tayao. E te whamanuia ya te la tau male ne tayao tamau. Whawhitai te whawhafonga la matou walanga atu. Wa o e o le tua la matou e o leo mamo e te leo I mea uma matou te whai e lo matou lu whawhoma lo matou lu whale e pei e whai e la o no tawitai e whapena. No e whai e o matou tangata te tuatasi le ne tai o tamaha e whamanuia ia te matou. Fatasi ai malamanto tau langa pati pati a te o e tama pati pati a tuani malele tau. Thank you, Lord. You deserve our praises. We give you honor and glory. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Yeah. I tell you, no for lalo. Yeah, me tell you. Fasanga tangata yo tafa fata lofa yai ya faye eselo au de lady nektayao. Hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah, Jesus. Yeah, le mana ya le te vai a telefia no fo la rotata kale se vi ia le tua ya time stato pesenti from morning I feel like running. Yeah, that's all running for Jesus. Hallelujah. I feel like running. Yeah, skipping. Praise the Lord. Yeah, le fatalofa. He has set my spirit free. Yeah, I feel like running, skipping. Praise the Lord for what He has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Oh, stop and let me tell you what the Lord has done for me. Taofi, say your fire to the men of fire anymore. Taofi, say your fire to the men of fire anymore. Now your Baba Lord, Faolaina, Papa Tison, they're gonna play a town. Say your fire to the men of fire anymore. I feel like running. I feel like running. Yeah, more for Jesus. Praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like running, skipping. Praise the Lord for what He has done for me. Hallelujah. Otao firpese. Hallelujah. Otao firpese. If I'm running, if I'm there, hallelujah. I'm running.
Hallelujah. I feel like running. Run now, team, worship team. That's all. Run, my hallelujah. Feel like go. Praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like running, skipping. Praise the Lord for what He has done for me. I feel like running. I feel like dancing, skipping. Praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like skipping. Praise the Lord for what He has done for me. Hallelujah, hallelujah. God is good all the time. Yeah, Tato walala mai lalo faftai lava. Hallelujah. Yeah. Abene letu la ya fatalo fatwa tato ekalesia le leta yao fatalo fatu leta mama le tinga o fale ya fatalo fofo isetinga si asilia sa tato mafuta le leta yao bigia le atua ya fatalo fatu for the worship team fatalo fa ya tato umalaba ya sini fatalo fa ya nganga pa ya le tato mafuta le leta yao. Hallelujah. Ya bigia le atua yote lo o tato le upo le atua tapena no loto ya tapena no nganga tato falongolongo le upo le atua ya leo le awa wala mele fiong pa ya le atua le neta yao ya mele upo fo ina le awane ilusi lo salfa sa le atua la sa ya e fo ina le ya so mase fanu manga le mele fiong le atua la tato falongo le neta yao ye ta oso ina ila tato sa valinga ai mase mati la tato ona fatali ya Yesu wato titi ya sa Yesu. Hallelujah. Ya team pese fatu la ya tato faila umona tuinatu le faila umole neta yao. Hallelujah. Rose of Sharon, show me how to live in beauty in God's eyes. Fairest of 10,000, make me a reflection of your love. Days that shine down on me, let your love shine through me in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the let your word speak through me. Show me what I've never seen before. Lord, I want to be a witness. You can take what's wrong and make it right. Days that shine down on me, let your love shine through me in the night. Tai tai maya tau tunatu tatu faila wana tau. Hallelujah. Sai sai maya tau. So se fire bell.
We're so party le tua le oh hallelujah. God is good all the time. And a le tua taimi malava maso malava. Hallelujah. E tua matu tama o mai matu stasio vaenga tahu o matu maftanga le taya. O lo feta lai tu sa o mai lea ya te matu. Hala ila upula o fio. Al matu te talo o mana e whauina la upula matu tu. E tula iai me whainga duenga. Luma o lau whanau mo luma le tu. Mo mori lo fina ngalo. Te talo le tu e ne isia nganga. E fia tu mau. A loto teleina pea ma au na pea. A tani yaso e fio me e oilo matu tama. A tai au whamanu yama le tua. E sa taita inga le maftanga. A mai se foi. Ta aina ovi inga ma le pese ina ovi inga. Mai matu mo mwhara matu potu. Foi pero lava vi inga ona o isulo matu lino matu whaola. Amen, amen. Tatu lalo mai lalo whaftai lava. Amanuia le tua. Whatalo whawhawhiroa I tōku le tatu ainga, tatu maftanga nei tai au. Ia le tua. Ieu, tua sinsina, ta mama tua masina ma tua meisere. Tina ama ta ma, ta mama teine whanawiti. Le anga le leo le atua e peo na yen nei tai au, whaftai fo i esa ngā lulue, mai le aonga sā, a me se fo I te o mai nei taimi, ia ohe ke. Whawhai vai no tele, I le atua mro na whina ngālu. Tai fo ia ngai e ngai tōtua, no o nei ainga tōtua nia ngai ainga ua, toi watu o mai e se lako pokala me whaini sulua, ia e vi ia le atua o no avano mwhaun tātou maua. So lau tusi whafamole le Ioane lo mtau pe wha. Ioane lo mtau pe wha whamole. O ke pole vave wha tātou. A whainga le lei lau whafonga ma lau whalongolongo. Lau whalongolongo I le aonga sa ese le maanga ia. Hallelujah. John chapter 4. Verse 28 to 29, 28, 29, 30. Ioane lo mtau poe wha, whai upo e lusu ma le valu, lusu ma le iwa, ma le tau sifulu o le atatou. Whai tau whaatasi ma iai wha mole mole, tau manino, whai tau malama lama, ia Hallelujah. A whai ua maua whamai amene. Amen. Hallelujah. Ia lela, ia whai tau mai, le whau lua walu, lua iwa, tau sifulu I, ya. Hallelujah. Ona tu lea e le whawhine o lana vai, ai alu atu I le ai. Ua whai atu I tangata, I nāo maia, I nāwa ai, I le tangata wana tau mai ia te au o mea umalava ua o whaia, pe leo le keriso ea lea. Ona la tauo ai lea I tua lea ai. Ua o mai ia te ia. Hallelujah. Vi ia lea tua le nei tai au.
o le tusi malama o le tusi masangionga e faitau ma e whaafonga whaalongolongo le telo taimi. I luma o lo iai le whaatatianga mainga o le pokalame a le atua o le whainga malanga whai mai Yesu o le ako e fo Yesu i Yerusalema ai whai mai langa tala e ao ona o toi ui atu i Samaria. Hallelujah. O le tala la pe o le iloa mai e iai. O le tala e malama lama. Le tele ng whaamam lama fo e tātou tono le tātou wa onga sa. Ai o le au tūwhai ngō fia o am whaiona o au maia. I le neia tae au o mo i tātou. O Yesu, o ia, o le tali. Jesus is the answer of everything. O a mea uma o e mana o iai, o a mea uma ke ngau wai, mea lava o le larolangi ma le soifanga ngei. Ka nganga e ke mau ai, e ke mau inga wai e alu, ia Yesu. Hallelujah. Fa mai e ke mau mea uma, e ke mau mea uma o le larolangi ngei, fa mai le fionga le atua. Le asa o ngā ka kou ke mau ai mea uma o le larolangi ngei, ai fa mai e mai mau e ka kou wola. Hallelujah. Ai aka ko wo ya Yesu, fa mai le kala altinange. Hey, o mai, come. O mai se e ko vava ai, ma ko mata le tangata wanga ka o mai e ia te au, mea uma ngau whaia, mai alo lai kiki, se ia o le makua wo iai. Hallelujah. Le la kau whao anga wapio kau mali lili mai kako. Hallelujah, le mea mua. O le tina. Whai mai ua alu Yesu, mai ua laku Yesu, ngofo i lunga o le vai. Ele whai mai po whira kuni mangu o le vai, ngofo ai. Ale mea mua le ngamanga o Yesu, e kau, e whai i le mea lea. Le whai mai, e ao na o kamiaku i Samaria. Anga lai e le manga onga lai ai, e ai le mea le manga o Yesu e whasao, e le mea le manga o Yesu, inga ia momoli loto ma finangalo, ma leo langa o lo soifua ma ola ai, whapenga umai kako, whapea tatou ia, o le sao le mea kako ke whai. Ai ei me se ai. E mea kako ke wha le tonu ai. O le mea la mo monga e mai. Wha marika la whaku Yesu le tinaria. A maia se vai se o winu ai. Ai wha marika la tinaria wha mai e. O au le Samaria. A oi o le Utaia. E le whea ave inga mea ia. Hallelujah, wha mai. E le aini mea e whea vea ia i Utaia ma Samaria. O se whaka inga whawhaingo fie, a whai o le whasa o le HRPP, mai e le whea vea ia mea umara vaenga ia, a whai o lau langi le kako ke iai, ma mea uma o lo tātou whaia. Kako ke whaia mea uma ia kusa male finangalo o le atua. Ngā au mai ei tātou ile lalo langi nei, wha mai alu waku lana, mai ua saule whawhine Samaria wautu vai. Ua whetara iatu Yesu au mai ia teau ia owinu. Ai whai mairikala mai au wau o atu na soo ile ai e whaatau maini mea ai. Ona whai mai eilaro whawhine Samaria pe whiona e whai mai a kiau. O au o le Samaria o le Utaia. Ma kaulia foi Samaria pe ang whamtalaina na fionga le tua. O Samaria, o isi tupulanga o Israelu. Wha mai ua o mai i Samaria. Ina ia tumu ai. Ai o mai foi ua amio wha Samaria ai. Leanga o mai e le atua le lionga.
mai ko kele ngisi nga feo tiai ai fai tau yai le tusi lua le tupum tau pelusu marfitu ngai ke mau ai le tala ango le kalis o I atunu ria po Samaria. Hallelujah. Famaile te mangai ia fai kau o famali mai ona tu ua le fafine o lana vai le vai le masangi ngalu mangofo I lunga mafakali ai po ai sau ai ai fa mai walu wacho ia le ai mafai atu yate hey o mai na si o ko so vai ile tangata wana fai lo mai a te au mea malava na o faia sa wai lo mar fesinga fa mai pele ole ke riso earlier manga I foi skai mia. Hallelujah. God is good all the time. Es kai me kam fai ai kam ia fa nau enga ngai me I matua es foi skai me ele lo ai le kamamera fai tina ele lo ai working me la fai tama anga wa fai kau ngai la fionga le tua e lo malava Yesu mega ko ke fai mai alo lai ki se ia o kai minga fa nga mai se ia o le ale matua so I fu ka ko ke o ai ele ai se me lilo ile sila fanga le tua fa marca la fingere tinane o ori Uteia o au Samaria e le fe ave ia mea Uteia ma Samaria pia me ia ka kupu ngi vai kau ngi o langa lo ka ko yai ma lo lai kau Israelu fa sang kau isia tunu e fa kau al mele manga o Yesu e mo moli I loto netina fa mai e ave fua. Hallelujah. Fa mai ana e loa leo lo fai atu I ate oe e au mai se I o win. Hallelujah. Au mai se I o win e ke le ko e sau ke ko I uku vai. Ma ngai ai o le kala malama o le tala o levanga ko fai tau iai. Ai ea mea fau e fau pea le upa le atua mo oe mau I le aso ma le aso. E fai loa ia te tātou pe unwhaku. E le eise me lilo le sila whanga le atua. Fa mai I le whea vea ia. Pifur me lai sa mōringa. Sa ungi lako whainga pāroka. Ngarakara ngawhia maka iai. Mu mai le spiko. Lang manga mai le spiko. Lang mea maka mai le spiko. Ai umoi fonga. Ia. O leo pe lang manga fasolo a koa. Pe lang mu fasolo a koa. Pe lang manga fasolo a. Ai o le fina ngalo le atua. Whamai. E tilo le atua I te tonu. E alofa le atua tonu ia te tātou. O lo loto ma lo loto. O lo fia sila ma iai le atua. Hallelujah. I lo soifua au na o langanga lue I le atua. Tātou te ngalu lue ai I le atua. I mea lava. O le si mere fa marikala tina nei. E sili e oe lo mātou ta mao Jakob. Vai e. Longo winga. E sa o ane mea laka un fai Yesu e fai. Alu le malama. Ngā lue ma le mauti noa. Hallelujah. Pe ngā sometimes kako ki o mai ei, kako meet, kako friend. Yeah. Kako wheroa I le si me wheroa. Katou te o mai le malu le tua. Tātou te vivi I ma whaamanu I le tua. Awa o ia e au na tātou whaamanu. Ma tātou whaataia le siri. E sa mai tina. E siri e oe lo mātou ta mau Iakopo. Wana tu mai a te mātou le vai ele.
Ua inu ai foi o ia, malana whanau, maana man. O le vai lenga le tinangi, o le vai eli, o le vai e puna. A le mele manga o Yesu e mo mori le loto, ma le finangalo, loto ma finangalo, o tangata soifua uma, o le vai ola. O le vai puna. Fa mai langa talanga i kong maa ngai fa mai, le ngata e puna i lalo nei. Ai fa mai, e o lava i le ola e whaavavau. Le ngata e puna i lalo nei. Ai fa mai, e o lava i le ola e whaavavau. Fa mai lai o ira ki ngale, Yesu, e ala pe au maia. Au maia le ngā vai se i o wingu ai. Inga ia au le koe sau ke asu vai. Ina ia au le koe sau e whaile mele ke sau sto ngai. Ilunga le vai ngai. Ai vi ia le atua. Wha manu ina le swafa manu malo le atua. Ele se atua ai u. O le atua e alofa, o le atua e wha maoni, o le atua e monia na folanga, o le atua e ki. A whainga sau le atua wha mai, o sau e whaola le laulangi nei. Ele sau e whasioking sau e whaola. O le atua o mea umalawa tātou te whai. Mani me mulmuli. Me ora i rau ke pole. Au ke loa sau whai ngō sau whai mai. Me mulmuli. Tapua inga. Whaftai wha malo. Nei tai au. Tei te ino le tātou maftanga po sau ninga i ngei tai au. Vi ia le atua. Whamareke mai ua whetara i atu Yesu i a te funa e tari tonu mai i a tau. E o mai ona aso tō te tapua i ei ta mai le ngata i le nei maunga. Po Jerusalem, tō te tapua i male leiloa. Hallelujah. Sometimes, kau ke o mai ai, uisikanga ke maka maka, o isikanga ke vava ai po a mei e ka koki whaia. Au oe mau o le atalii, ma le awhawhine o le atua. Tātou o mai, tu uo tātou whale. Tu uolo moenga mā whangawhanga. Ai e sau, ai se ke ngau e ke whamanoma e whaftai. Ke awele vi inga i le atua from Monday to Monday, Sunday to Sunday. Awange ngalo lau vi inga e ave i le atua. Awange ngalo lau whaftai i le atua. I le manga i pēr whai me lu pule a le atua ia ka kofa mai. Tau te tāpua i male leiloa. Ai manga ia pēr whapea mai le atua whaftai i la o tau tāpua inga. Mai ua male leiloa awa mai iutaia le whaotanga. Ai o mai i ona aso. Wo mai foi iai. O e ta puai whamaoni la tau te ta puai i le ta mā i le anganga ma le whamaoni. A wao lo sa ili mai le ta mā. I e ta puai whabena i a te ia. Hallelujah. Glory to Jesus. Me mua whasau. E tasi lava i tātou le whanau o le tua lua. O i o le vaiola. O i o le atua e lofa. O i o le atua e whamaun. Tolu. O lautapua inga i a te ia. Hallelujah. O le atua o le anganga lava ia. O e tā puai a te ia, e ta tauana tā puai i le anganga ma le whaamaon. Hallelujah. Le atua mātou ta mai le nei tai au. Leo o umala upu.
le ua whaafonga, whaalongolongo lau whanau. Au e tu sao mai ia te i mātou, le mātou savalinga, i le mātou tuai i o luma, i le mātou wola tāpuai, ma le ola au auna i lau wafio. Ia foi pēr le vi inga ma le whaamanu i lau wafio. Pai mai loa nganga pa ia i o mātou loto. Wha loto te le ina pēr i o mātou tangata. Ia vi ia oe nei e oe le whaamavao. Ono o Yesu. Amen e ma. Tatou atu tatou whaamantunga le nei tai au. Awane i ngalo ia te oe le moni o le alofa o lo tatou matai le lai. Na ia o mai ailo na atali pele to tasi. Na ia awane i whano se tas oe mau le tangatanga sa. A ia tatou maua le ola e whaavavau o umana saunia ia mo i tatou. O lona alofa lea. Ina uanga sala le laulangi. Na ia tu e ai po ai mwhai sau. Ai wa toi ofo lava ia mai e whaistino ma o te lot. Ona iene nei tai au e ala i lona maliu. E le i whai mo fie. Ona moino le sa taulo. Sai ei o tātou ti. Tātou se mo tātou whale tu. Tātou lava o tangatanga sala. Tātou na oti tātou. Ai whaaftai. O ofo mai e ia lona soifua. Whai o ia ma taulanga ola. Wa mai alona soifua. Ina ia. Maua ia oe maua ia. Maua i tātou umai au ta mau tina. Ta mamateine ma whanau. Tātou vava ai. Tuu i le tua mea uma. O ia e manui ai o tātou wola au au. Le tuolo mātou ta mā. Leo mātou ta talaina le lau ai al whaamanatuino o lo maliu ke riso. O e lavana e whetalai e pēr upo lau le apostolo. O au na o maua mai le mea o tuina atu. E ate i lātou. Pēo nei ai le whaamanatuino o lo maliu ke riso. E ala i lo tino. E ala i lo toto pa ia lo mātou tama. O le areto la pa mai le langi. Na ai lo nuu lo mātou tama. Mai se foi o le waina o le whenga inga fau. E le mawhai o na mātou tu ua. Le mea na e saunia mai tāpena ina mo i mātou. Oi o le a tango iai, pai iai, ia pai le whaatua tua, ia pai le taratua. E moni ma whaamaoni a oe lo mātou tama. Whaamanuia, lau e tulai e tau tuina le whaamantunga le nei tai au. Whaamanuia lau whanau o taina o vinga ma pes. Whaamanuia lau e kāle sia. Ia foi le tāpena ina nei lau ai. Ia pēma me alofa le atua mwhaamanuianga e te tuwha pēr. Tono o lou a inga lo mātou tama. Whamanuia le areto. Whapaia iai. Nia le waina. Whapaia iai tama ya mātou. Whiinu ma ai ai. Mana tua i oe lo mātou li whao. Ono o Yesu.